السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. ina mwakani zodawitsa kwambiri mu Qur'an ndikani ya eni tsiku la sabata mutati mulingalire kani yawo mwanzeru zatu za masiku anthu ano mukhoza kumva ngati sana lakwe chimo lalikulu. Allah adawalamula kuti asapange usodzi wasomba tsiku la sabata. Zomwe zidachitika ndizoti somba zinayamba kusapezeka sabata lonse ndipo zimabwera loweka lokha. Zomwe adachita sizinali zochita usodziwo la sabata lomwe iwo adaletsedwa, koma iwo ankangoponya ukonde wawo usiku wa tsiku lachisanu ndikuzachotsa la Mulungu mammawa. Mutati mungolingalira zomwe adazichitazo ndi nzeru za masiku anu, mukhoza kupeza kuti sadachimwe chimo lalikulu, koma Allah adawakwiyira ndi kuwatemberera, kutanthauza kuti adawatulutsa chifundo chake nawapanga kukhala anyani onyozeka. Mu Qur'an Allah akuti walaqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Ndithu mudawadziwa omwe adapyola malire pakuswa kupatulika kwa tsiku la sabata, ndipo tinati khalani anyani onyozeka. Zonsezi nchifukwa choti ndithu iwowo adachita njomba ndi chinyengo pa malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndi ambiri zedi mwa ife omwe masiku ano amakhala ndi nzeru zozemba ndi za chinyengo pa malamulo a Mulungu, achidziwikire ndi achionekere. Timaona kuti katapira wasanduka kukhala phindu, ziphuphu kukhala basera, ndipo mowa wakhala chakumwa cha uzimu. Allah atiteteze. Ukazitape wasanduka sindikankhale chete zinthu zikulakwika. Kuyenda mbulanda osavala bwino kwakhala ufulu. Ndipo yemwe samapemphera akumati dini ndi zomwe umachita komanso ndi chikhulupiriro cha mu mtima. Ndi yemwe amaphatikiza kupemphera sala zonse asanagone, koma hijabu yomwe yasanduka fashion, ndipo mijedo yakhala zipatso zakudya pamalo ochezera ndi zina zotero. Tsoka ndiloti mbuye wathu akhoza kukhala kuti watikwira kuti paka tatuluka mchifundo chake ife tisakudziwa. Chonsecho ife tikumaganiza kuti ndife abwenzi a Mulungu ochita zabwino. Kodi sinafikebe nthawi yoti tichite naye mbuye wathu monga mbuye olemekezeka, alamule natsatidwa. Allah akuti malakum la tarjuna lillahi waqara. Kodi ndi chifukwa ninji simukupereka ulemu kwa Mulungu? Ndipo akutinso wama qadarullaha haqqa qadri. Ndipo sanamulemekeze Mulungu kulemekeza koyenerana naye. Akunena somalo ena kuti walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum. Koma akadachita zomwe auzidwa zikadakhala zabwino kwa iwo, ndipo zikadawalimbikitsa kwambiri. Taonani, tiyeni tikhale olungama, nyengo ya umma onse izakhala bwino, ndipo Allah azachosa mayesero ndi ziphinjo. Khalani olungama, Allah akuchitirani chifundo. Tiyeni tibwerere ku dini yeni tisiye zomjomba Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.